Pakai Jesu Christa minin nabonun kahin lemkit uve. Pathen lungsetna changin ihoulim kit thei diu jeh in Pathen kathangvah in ahi. Na ngaito kha em? Corruption. Hitabang lom lom a igamsung, ikhosung, iveng sunga isei uva, asi asen, aneo alen, upa chapang in jong ihet u ahi. Corruption hi sum le pai lele bolkhel, mankhel ji ahipon. Corruption hi misuse of power jong ahi tho ahi. Min athuneina amanchah them louva ahile, hijong chu corruption ahi. Vaihopna a, min avaihopna a, sihnei langnei a vaihop a, adih chu adih banga aphondoh ngam louva, adihlou chu adihlou banga aphondoh ngam louna vaihopna hi jong chu corruption hi thotho ahi. Hijeh chun houbung sung jenga jong hin Pathen mite kipolkhomna houbung itiu jong hi corruption hin jung thutah jeng akhoh ahi. Hia chun pastor hin, houbung upa hin, solchah ho lah hin vaihopna, chuteng le sum kimanna, chuteng le kideisah le kichoi-at tona a hin mihem gam, eima deidan, eima ngaidan, ahilouva le kideisah dan phalou iti ho jouse, ahung konna le ahung gadoh ho jouse hi corruption chun ahop soh kei ahi. Chuti hijeh a chun ipi dinga tabang lom lom a hi corruption hi igam uva le i society uva Christian lah a hi tam ham? Hiche corruption hin ichan asuhset ham? Tunia igam u cha mason theilou, road hoilou, hospital hoilou, facility jat chom chom kimulou, education lama college, university kimu theilou, hiti ho jouse jong hi corruption ahi. Chuti toh kilhon a chun nang le kei tahsan kiloikhomna le ikivaipohna a jong hin corruption hi seibe ngailouva hi jung thutah jeng akhoh jeh in Bible a kona Bible mite phat lai a jong chun itobanga corruption hin agam u asuhset ham ti vettoh toh komin corruption umdan iga kihil ding u ahi. Corruption hi athu bulpi lama Latin pao corruptus tia kona kiladoh ahin. Hichun suhset, suhkeh, ahilouva ahile tahsan umlou, ahiloule ginchat umlou tina ahi. Hijeh chun ga hetthei dinga chun min a system ham, ahilouva le thuneina ham, ahilouva le sum ham chu mangkhel tale, amankhelna ajeh chu ama chang kingailutna jeh, ahilouva le koi pol ham khat toh mi thum mi li kihoutoh jeh a, amaho lele phatchomna dinga min thil hicheng iga sei ho chu ahin mankhel a ahile, hiti jong chu corruption in ahom ahi. Hia chun thil ahi ding bang tah a civil society kivaipohna himhim a, houbung kivaipohna hihen lang, nampi kivaipohna politics hijeng jongle power man dihlou, thuneina man dihlou, vaihopna teng man dihlou, chubana sum man dihlou, ahiloule lhangpi a resource man dihlou jouse hi mite dinga setna lhun theina, eima changseh phatchom ngaina a thil kibol hi corruption chun ahop soh kei ahi. Bible Genesis bung 6 chang 11, 12 ga sim u hite ve, Pathen thu ngai u hite. Hichun Pathen mitvet in leiset asegam tan, pumhatna kinona jeng adim tan ahi. Leiset asegam tai, pumhatna kinona jeng se adim tai. Matthew bung 24 lang isim a ahile, Pakai Jesu Christa hung kitna dinga melchihna asei ho lah chun Noah damlaiya thil umchan tobang chu hung lhung kit ding ahi, ati ahi. Noah damlaiya thil umchan chu ipi ham? Achamlhat nau, akicheng uvin, aneuvin, adon un, akichensah un ati ho chu mihem ama changseh nopsahna ding le ama changseh phatchomna ding kingaitona lungthima kona ama le ama pha kisahna a kona chonna, Pathen deilou lam chu. Hiche chu Noah te khang laiya thil lhung dan chu ahin. Hiche chu tua iga simdoh Genesis bung 6 ma chun Pathen in leiset chu aga ven ahile ase gam tai. Hilaiya ase gam tai ati hi, English Bible lama chun corrupted ati hi. Leiset chu corrupted hita ahi. Corruptible ati talou pi. Corruptible ti chu sethei dinmuna um tina ahi. Ahivanga corrupted ati le ase jou hitai tina ahi. Mihem chu ipi dinga tabanga chu se jou ahitam? Tunia nehgu, chahgu, lahgu iti ho, ahilou le vaihopna a deisah, langtoi sihtoi kinei ho. Chuteng le kivaipohna a khat le ni loitum bol sema, vanlhang le japi chan ding lom tahtah la lhapeh a. Chuteng le japi phatchomna ding le vanlhang phatchomna ding ngaito talouva, pol khat pol ni le le phatchomna ding jengse a thil kibol ho jouse hi ipi jeh a lhung hintem? A leiset hi corrupted ahi jeh ahi. A leiset iga ti hin mihemte iseina ahi. Mihemte hi corrupted akihi tah jeh ahi. Hiche corrupted chun ipi ham aseina chu, eima chang cheh kingailutna, eima chang kigelkhohna, eima chang phatchomna ding holna. Ahilouva le kei le ka insung mite, ahilouva ahile ka chilhah ho, ka thisan matpi ho, ahilouva le kei le ka phung ho, ti le le. Eima le le ngaichom, ngaichat bulhitna dinga mi hahsatna lhun ding jong khoh kisa lou. Mi neh ding jong lahlah ding khoh kisa lou. Mi gam chul ding jong khoh kisa lou. Mi bank account a lut ding jong lahlah peh khoh kisa lou. Teng le mi ahephalou bele mina jong phatchomna hoilai ma khat na jou le nal a ga kilah jing jong khohsa lou hela mihem achonna pa hi. Hichu corrupted mihem ahi jeh ahi. Hichu Bible in vannoi leiset a tunia financial a corruption imu ho, government a candidate kichohna ho, teng le MLA ho crore crore apeuva kichoh iti ho jouse jong hi corruption hichu. Ahivanga abulpi pen a root chu a system a um hilouvin, a mihem a jo a um. Hiche a mihem a um patna pentah chu, hiche lai Genesis a Pathen in leiset aga vet in ase gam tai, leiset chu aga ve in a corrupted tai. Corruptible ahi aga ti lou chu. Ase ding kon ahi ti lou pi, asesa ahitai ati. Hichun asesa mihemte hi sethei ding dinmun hilouvin, asesa a Eden hon a kona chu, hon hin dalhah uva kona chu, Pathen toh kijopmatna um mong mong talouva, amani deidan tah jenga, amani hinlai loupi deina le, chutia chu Pathen bang hi nopna lungthim, selfishness ta chu. Hiche a kona chu Pathen thilpehsa le Pathen in ajop diu dan apehsa aga suhkeh lhon a, hiche aga palkeh lhon a, amani changseh kingaitona a kona theiga ahin neh lhon a, chonsetna hung lha a kona chu mihem chu corrupted mind hita chu. Jeremiah bung 17 chang 9 vena le, lungthim hi thil jouse lah a sepen ahi ti chu. Aga set dan a phatna hi mihem kon lou hi. Hia chu lungthim mihem a um hi setna tin cheng jouse kim ahi. Mark bung 7 chang 21 lang ivet kit na ahile, Pakai Jesu in mihem sunga kona hung pot ho chun mihem asuhboh thu asei ahi. Thangthipna ti ho, neipapna, jonnopna ti ho, chi tamtah setna imu ho le ahung gadoh ho hi achi thoiya kon ham tile mihem lungsunga um. Hiche mihem lungsung corrupted jeh a chu anatoh ho chu, hung potdoh ho chu corruption keuseh, corruption keuseh. Thuneina peh jongle alunggel aphat lou jeh a chu athuneina chu corruption a aman. Sum le pai muna dinga alhai a, mite phatchom ding le thilbol ahi jongle alunggel aphat lou, corrupted ahi jeh a chu sum neh guhna corruption a hung gadoh jeh a. Chuteng le avaihom a ipansah jongle avaihopna chu dan dungjui mang talou. Dan ho tho ahivanga ama le koiham khat phatchomna dinga Adan vaihopna tenggol ahin manchah teng le, abulpi chu alunggel corrupted ji. Hichun ama a mihem a corrupted mind, lunggel asesa, lunggel akehsa, lunggel tahsan umlousa ana hitah jeh a chu. Hichun chang kingailutna lungthim a kona chu, anatoh, ahoulim, athilbol jouse chu corruption. Hichun financial institution a sum kimang dihlou le government system a thil adihlou le a kona hi corruption ivetgotna hi le dih theilou. Nang le kei Christian chun ikisemdol mihem a, eima, nang le kei a um, Pathen a kona kigamlhatna a kona corrupted mind neisa le, corrupted spirit neisa le, hiche corruptible body, amolmang thei ding sa tahsa a hing ihina pa hi, ikihetchetnauva kona Christa ibelnau tilouva chu, hiche corruption hi Anti-Corruption Bureau um hen lang, itobang investigate bol hen lang, khotlang kivaipoh, gamsung kivaipohna in ane gugu tin itin kisam jeng jong leu hen, hilama ane gu thei pa corruptible mihem hi akisem phat louva ahile, corruption chu um thotho ding tina ahi. Hichun corruption hi sum le pai jenga nate ahile, ite ahile dih theilou ahi. Bible chun corruption chu sum a te masa lou pi, amihem a um corruptible mind, amihem a um corruptible spirit le corruptible tahsa a kona hi abulpat, a root, ajungpi chu Bible chun eikomu jo ahi. Samuel lekhabu nina, chang 11, 12 isim a ahile, David lengpa thusim akimun, Bathsheba, Uriah loinu toh achondan akimun. Athusim chu ihet soh kei diu tahsan umin. Mi galsat laiya ama inchung nom a avale le le, Bathsheba kisil amun. Athuneina amanchah tah chu, lengpa hi a koiman athu nel ngam lou, asepai ho soh ho sol a agapui tousah a, a-in a tia chu aumpi tah chu. Galsat Uriah aloipa chun kho hephalou, David laltouna huhdoh dinga chu ahinna pumpi apeh a gal asat chu. Ahivanga Bathsheba chu nao hung vop ta. Aloipa hung ngei ngei a le amatdoh dinga ahet phat na, Uriah thina ding angaito a, Leng David chun Uriah chu gal matonga hahsa lai lai a sollut dinga asei a. Chutia chu Uriah chu gal a thi ta chu. Ahile athi jouva chu Bathsheba chu jia anei a, akichenpi ta. Hijong hi aman akihetdoh lou. Nathan themgao hunga, tekah thu hung sei a, ahung phondoh peh. Lengpa lunghang jeh. Ahile nang nahi lengpa tipeh phat na, David chu kihedoh e chu. Akihetdoh tah vanga hiche thilbol khel chun agamsunga hatah jenga boina hung lhung ahi. Absalom achapa ngei ngei, apa hin dou a, David jong chun laltouna dalha a, gamlah dunga po, songko dunga po gihpha, gihkholou ahi. Thil tamtah aboina sei ding aume. Hiche lengpan a power aman dihlouna jeh a chu, Israel gamsunga mipi khohephalou sunga chu gal hung lhunga, alaltouna hung kilonga, hatah jenga boi. Israel pumpi chu boi. Hia tunia hin, khotlang lamkai, gamsung lamkai, eima changseh, nangma changseh kingaito a, ahilou le koi phung ham khat, koi inko ham khat, ahilou le mi khat le ni nga le gup kihoutohna maimai jenga nam pumpi ngaito talouva, selfish tah jenga vaihom a, selfish tah jenga kalsong ihi a, nahi ahile, corruption ahi jong chu. Pathen ngaiya corruption ahi. Hitobanga corruption kibol, power kimang khel chun, nam mite chunga hahsatna alhunsah ding, khomite chunga hahsatna alhunsah ding. Chutia chu, genthei hahsatna, igel phah lou tamtah, politics a hihen lang, economic a hihen lang, social life a hijongle, itona lai ding ahi. Tunia nang le keia gamvaipo toh thunei chungnung ho jong Pathen ma a kitulutna, chutia chu Pathen thu toh kitoh a vaihom hi apoimo mama jingin ahi. David chapa Solomon jong chu vannoi leiset a chingtah pen. Ama kalval a ching koima um talou. Ahaosatna jong chu ama sanga haosa um talou. Tabang khop ma leng loupi a Pathen in atun ding. Ahivanga ahinkho ivet na ahile, aphat lai chun gal nei hih ve ta. Ahivanga tabanga leng loupi chu alaltouna aleng channa phat aga kichai chai le Israel te gam chu keh ni kiso ding chu. Judah gam teng le Jerusalem a nam ni cheng uva, nam 10 sese Samari lama chengdoh tauva chu. Hiche chun hatah jenga Israel te asuhcha uva, melmate lah a pangkhom thei talouva um uva, milim houna, bongchal nou lim houna a akailutna mipi, economic lhase val jeng ata chu. Neh ding chah ding nei jou talouva, agam kivaiko jou louva um uva. Chutia chu Assyria in Samari gam chu soh a akai a, teng le Babylon in Jerusalem lam chu asuhsetna soh a akai uva. Kum tamtah soh tan khalou. Hichu ham tile, leng loupi tah le minthang tah ihet pau Solomon jeh chu. Ama chun achihna, ahetna, asanna, ahaosatna, ahaosan jeng vanga chun alalna ana manchah khel a, Pathen in athumna ana manchah khel a. Chutia chu ji tamtah anei a, ahaosatna chu nopsahna amana, nomchenna amana, ama nopsahna ding jeng seh ana ngaito a, mipi welfare ding ngaito talouva, vaihopna lampang khankho hung lhung ding ngaito talou jeh a chu agamsung keh ahi. Hiche hi nang le kei Christian society, sopi u le nao, kholhang, khosah a chengkhom ho dinga hi ikivetna diu phatvet chu Bible ahi. Koimacha lhing kium lou. Sah le lhanga koima lhing umlou. Bible mangcha a vaihom ho ikivetto kit uva, thulhuhna sem ho, khankho hung lhung ding ivetto a, Pathen thu toh kitoh a hi kalson hamham chu phajo ahi. Anina, corrupted religious leader, hou lamkai corruption bol ho. Sum negu kihilou maithei. Sum na negu lou maithei. Ahivanga mipi adih ajona hil theilou. Malaki themgao bu isim a ahile, themgao ho toh thempu ho apho chu, Pathen chu aloupi bangin navahchoi pouve, ati khu. Tile themgao lekhabu mun dang ivet kit na le, kelngoi athao thao nakithao uvin, nane uvin, ati khu. Hijeh chun kelngoi chingphalou ho aseina ahi. Hijeh chun nang le kei Bible tahsan koimacha mihem chamkim kiumlou. Hijongle Israel chate a kona kihil dinga ahile, athempu hovin jong nehgu abol uva, chuteng le neh le chah amumu nau chu abol phat uva, thu adih jona seipeh lou, mipi adih lama Pathen thu a hil lou, teng le dan dungjui tah a mipi chonphatna hil ngam talou a um jeh uva chu Malaki themgao in ana pho ahi. Chutia chu amaho tilou jengin jong, themgao ho jengin jong, mipi kichatna a thu dei banga phong talou, Pathen a kona hung thu phong talou, amaho ngaichat dol le mipi kipana ding dol keuseh a thu phong a, mipi tamtah apuimang u ahi. Hitia chu Pathen ngailutna ding lam le thutah le lhagao lama dan thu a khantouna ding langa mipi apui talou jeh uva chu themgao in ana phosal ahi. Hijeh chun hou lamkai jong gamsung, namsung semphatna ding ahin, chan hatah jenga inei u ahi. Hichu taona toh thu a, thu adih a tanpeh a, Pathen thu ahina lamtah jenga mipite tilkhou a, chutia chu lamdih sochatna lampi hil ahi. Kakelngoi ho hi vangam a kapui jou ding hinam? Ole, asa athao thao kane a, kei hi kivah thao maimai kahi ham? Ngailutna neitah kanei hinam? Ti hi kelngoi pu jong kikhol jinga taona toh thu a pan hi gamsung le namsung semphatna ding ahin, kelngoi pu ho hin part lentah jeng in ahi. Hijeh chun mipi tilkhouna lama ngailutna ahihen lang, chuteng le mipi ikhotona lama Christa ngailutna a kon hihen lang, teng le mipi dinga napha itoh nauva hin keima deidan sangin Pathen thu deidan joh Keima ngaidan sangin Pathen thu kihil dan jo. Keiman hoi kati sanga Pathen in pha le hoi ati lam jo chu mipi kom uva, mipite Pathen toh kinai dinga tilkhou hi Israel te themgao ho toh, thempu ho ana bolkhel nauva kona jong hi nang le kei in kichun ding inei ahi. Chuteng le Mika bung 2, bung 3 lam isim kit na ahile, themgao chun mihausa ho ana pho chu, genthei ho neina nadeichauvin, agam lei ho nangai, naduchauvin, alou ho nathangsetpiuvin. Chutichun mi neilou ho le mi genthei ho nachonbeh uve. Hichun migilou te, teng le Pathen nahsah lou te ati hi. Mika bung 2, bung 3 sung isim a le, ngainom lou tah tah jenga mihausa ho ana pho hi. Pathen in mihausa sum le pai apeh ho hi ajeh neiya apeh hi. Hijeh chun mite chunga kichungto lam ding le mite chunga kilalsah ding le dihlou tah jenga houbung sung le gamsung vaihopna suboi dinga, hausa dinga Pathen in agon hilou ahi. Ivet na le houbung sung lah jenga jong sum le pai nei dom le themkhat nei deu chu Pathen in thao anu le anu lou lama kive talouva, asum nei jeh a chu houbung Pakai tahsa chunga thu nei gu jeng hi igamsung uva hi tamtah mu ding um ahi. Ivet le lungnat um tah jeng ahi. Houbung Pakai tahsa kivaipohna chu Pakai danthu toh kitoh in, ahi ding bang tah in che intin, leiset a ikivaipoh dan, nam le haosa le khotlang kivaipohna chu nam khotlang haosa kivaipoh in, pipu pa chondan in iche ding ahi. Hiche chu Pathen thu toh kitoh louna jong um deh lou ahi. Hichun Mika themgao chun hatah jenga adu amnau le anei papnau jeh a chu apho ahi. Nei belap ding ngaitona jeh a, eima changseh a kingaito a, nei nunga haosat jeh a, government le milen milal ho melhet hi a, thilbol nom a, hinkho jong nom a, hiche thilbol theina le hitobanga leng le lal melhet thei a haosatna Pathen in eipeh ho hi manchah them a, nulou palou, meithai chaga, agam leiset ho duchat peh hilou a, hiti ho a kona amaho phatchomsahna ding joh a chu Pathen thu toh kitoh a hi corruption dalha ding ahi, Bible in eidei u ahi. Hichun thuneina le haosatna, vaihopna, leng le vaihom hina mankhel hi gamsung ding le mipi ding le houbung kivaipohna a jong thuneina man dihlou, status man dihlou jong hi corruption chikhat ahi. Hiti ho hin mipi ding le inungjui ding le gamsung ding le society dinga hi poison nasatah jenga alhun ahi. Gahet thei ding dolin government scheme road hung a, ale sum aneh chai jeh uva road lhung talou. Hichun ipi ham mipi a hahsatna lhun chu, damlou nikho teng le gari a iche le lampi phatlou jeh a, pungkah khat sunga lut ding jong chu pungkah thum le li cheng kiho jeng. Lampi a damlou ho chu jen man talouva beipa jeng thei. Niseh a neh le choh don kihol, school chapang school kai ti ho, aboncha hinkho daily life atoh kha hi. Lampi hoitah in sanction chun gasem chai jeng le mipi dinga jong daily life routine nom intin, school kai ding nom intin, facility tamtah lalut theina dinga road connection um jeh in gari lhai le che le um intin, hichun hinkho asem nop ding, khosung asem nop ding, gamsung asem nop ding. Example a iga man. Hibang banga chun vaihopna jong tuilon banga hung lon a le mipi hung dam intin. Hia chun hou kivaipohna a jong Pathen thu hung lal a, kingailhomna a khat le khat hung kijen to teng le mi lungthim dam intin, Pakai hung lunglhai intin, ngailutna hung peng kit intin. Hitia chu hou i Pathen u hi, Pathen thilbol thei, Israel nam ana tungdoh Pathen ahin. Ama hou them le ama lunglhaina mite chu aman tundoh jeng ahi. Hijeh chun themgao kamcheng a, nang ase lai sempha a pangin ati banga chun, nang le kei jong ase lai ho hi belap tu a pang louvin, asempha a pang thei dinga chun corruption kiti hi government lam lele a le sanction le financial institution a dinga bou koi louvin, nang le kei in natoh i thilbol, i lunggel a kona hin corruption hi apot ji ahi. Nitin khosah nunna hin corruption kiti hi nang le kei jong hin i hinkho hin jung thuh tah jeng ana kho ahi jeh ahin, hiche a kona ongthol a, jamdoh a, Pathen joh lalsah a, adan thu bang tah jenga natong thei dingin, tunia hiche thupi manga iga kitilkhou nau hi, hichan hin hihen lang, Pathen in nabonchauvin hetthemna le phattheina nape jing tauhen. Kakipah e.